Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tiamika Allah subhanahu wa ta'ala mlengi ojesa oteteza Allah subhanahu wa ta'ala. Timpeka Allah subhanahu wa ta'ala atiteteze kuchokera kuzilango zimene wasunga wako asungira anthu amene amamnyozera Allah subhanahu wa ta'ala. Tipemphe Allah subhanahu wa ta'ala atiteteze ku adani athu amene timawaona komanso ndi omwe sitimawaona. Mafuno abwino apite kwa Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, akubanja kwake, maswahaba ake ndi onse amene akusatira chiphunzitso cha Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Tikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala siku la kiyama akati kumanise ndi Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam ndi chifundo chake insha Allah. Tikupitilira nkhani ya Qarun amene analiponyoza kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mu aya imene ndi namba 79, aya 79, Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Ndiye Qarun siku lina lake, fakharaja ala qaumihi. Qarun adatuluka kupita kwa anthu wake, fi zinatihi, ali muzikongoletso zake, ali muchuma chake. Qarun ameneyo ali mumatama ake apamwamba, adatuluka kupita kwa anthu wake, ali mu mlevo ina ya matama, usatinga timene anthu mapangira lero lino. Amene Allah subhanahu wa ta'ala lamno Qarun fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, adatuluka kupita kwa anthu wake, ali muzikongoleso zake, muchuma chake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ndi anthu amene amakhala kusakasaka ziko lapansi, anthu amene nzeru zawo zonse zatha kufuna atachita bwino pa ziko lapansi, kufuna kuti nawonso akhale oziwika pa ziko lapansi, kusakasaka kutchuka pa ziko lapansi. Anthu amene mitima yawo yonse, nzeru zawo zonse zimathera muno mu ziko lapansi, adayankhula kunena kuti ya laita lana misla ma utiya Qarunu. Kalanga bora nafeso tika nakhala nazo ngati zimene Qarunu adapatsidwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuti fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qarun adatuluka kupita kwa anthu wake, ali muzikongoleso zake, wavala zapamwamba, wakwera chokwera chapamwamba, anthu antchito wake ali mbali kutuluka kupita kwa anthu wake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ndi anthu aja amene amafunafuna ziko lapansi, anthu amene plani yawo yonse, nzeru zawo zonse zatha kusakasaka ziko lapansi, zaku akhira saganizirako ayi, amakuganiza ziko lapansi kukhala anthu oziwika, otchuka, ochita bwino. Iwo adayankhula kunena kuti ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Kalanga nafeso tika nakhala nazo ngati zimene Qarun wapatsidwa. Kusilira kumeneko ndi zimene zimachitika lero lino. Osauka akamuona olemera wina ngati sakuganiza bwinobwino kumuganizira Allah subhanahu wa ta'ala, amakhala akulakalaka. Kalanga ine ndikadakhala nayo ngati manager galimoto, kalanga ine ndikadakhala nayo ngati manager nyumba. Kusilira koma sakuziwa kuti nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ali ndi maplani otani pa munthuyo. Allah subhanahu wa ta'ala wampasira chiyani munthu amene chuma. Anthu akasilira kumusilira Qarun. Ndipo mkuyankhula kwawo wanati innahu ladhu haddin adhim, nditu Qarun ndi munthu wamwayi waukulu kwambiri, ali ndi chuma chosaneneka, ali ndi antchito osaneneka. Qarun ndi munthu wamwayi kwambiri. Wa qala alladhina utul ilma,
ndi anthu amene anapasidwa maphunziro ndi Allahu subhanahu wa ta'ala, adayankhula kuyankha pambuyo poti amva azinzawo aja akusirira kumusirira Qarun kuti kalanga tikanakhala nazo ngati zimene Qarun wapatsidwa. Ndithu Qarun ndi munthu wamwayi waukulu kwambiri. Pakumva zimenezi anthu ophunzira aja adayankha kunena kuti Allahu subhanahu wa ta'ala akupitirira mu aya namba 80, wa qala alladhina utul ilma, anthu amene adapansidwa maphunziro aja adayankha kuwafotokozera anthu amene amasilira aja kunena kuti wailakum, musamale inu, wailakum, tsoka kwa inu, thawabullahi khairun, malipiro abwino amene Allahu subhanahu wa ta'ala akapereke tsiku la kiyama ndi abwino. Thawabullahi khairun, malipiro abwino amene Allah akalipire tsiku la kiyama pambuyo poti anthu amwalira kuyikidwa m'manda ndi kuzutsidwa kuti akaweruzidwe. Malipiro amene Allah azikapereka, janna imene Allah azikalipira, khairun, ndi yabwino kwambiri. Liman amana, kwa uja amene ndi ali ndi imani mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa anthu amene ali ndi chikhulupiriro mwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Osati kungokhala ndi chikhulupiriro chabe, wa amila salihan, komanso ndi kumagwira ntchito zabwino zomtamanda Allahu subhanahu wa ta'ala. Posatengera kuti Allah wakupasa umphawi, koma mu umphawimo ndi kumamvomereza Allahu subhanahu wa ta'ala, kumamkhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala, ndi kumagwira ntchito zabwino mu umphawiwo, kumugwirira Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa anthu amenewo malipiro, janna imene Allah akawapatse siku la chiweruzo ndi yabwino kwambiri. Wala yulaqaha illa sabiruna, ndi Allahu subhanahu wa ta'ala akunena kuti komatu janna imene iyo, wala yulaqaha, malipiro abwino amenewo sakawapeza wina aliyense illa sabiruna, kungopatula anthu amene amapirira, kupirira chifukwa cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kupirira kwa munthu ukamapirira, uzipirira chifukwa cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukuswali anthu ndikumakunena, osasiya kuswali chifukwa cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukuswali iweyo chifukwa cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Anthu amanena, anthu ukunda kuswali swali ndi afiti, zimene zizikhoza kukupangisa mpaka na kusiya kupita ku mzikiti. Koma iwe ndikumapitabe ku mzikiti kukaswali chifukwa cha Allahu subhanahu wa ta'ala, kupirira. Allah wakunjika umphawi, koma still ukumuvomereza Allahu subhanahu wa ta'ala, ukukhulupirira mwa Allah kuti Allah ndi mmodzi, Allah sabereka kapena kuberekedwa, ukumuchitira zabwino Allah. Anthu amenewo ndi anthu amene akayione janna siku la kiyama. Allahu subhanahu wa ta'ala kumapeto kwake akunena kuti fa khasafna bihi, ndiye ife kummiza Qarun chifukwa cha mwano, matama, kuzikweza, kuziona kuti wafika kumapeto. Onse anthu kukhala osafunikira, kumazitenga kuti ofunikira ndi yekha chifukwa cha chuma, kuwatenga kuti anthu onse alibe nzeru, wanzeru ndi yekha chifukwa cha chuma. Fa khasafna bihi, ife amene uja tinammiza kumulowesa mu nthaka, wa bidarihi, komanso nyumba yake tinayititimiza. Kuyichitimiza kutino, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha, ife tinammiza kuntitimiza nyumba yake, so kuyititimiza mu nthaka. Malipiro pamwano, kuzikweza, kukula mtima, kumenya mapanga, malipiro yake kunali kumizidwa ndi Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah anasegula nthaka ndi kummiza Qarun pamodzi ndi chuma chake. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, Allah akutero,
fama kana lahu ndio nthawi imeneyo analibe Qarun uyu wa mwana wa matama, ali ndi chuma, ali ndi zokwera za pamwamba, ali ndi zovala zodula, nyumba yake ya pamwamba, chilichonse akuziona kuti ali nacho. Koma pa nthawi imeneyo fama kana lahu analibe min fi'atin, kakwimbi kanthu kagulu, yansurunahu kamene kakanatha kubwera kumthandiza kuti asawonongedwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Amene ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Utakupanga matama potengera ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakupatsa. Utakuyamba kuzikweza chifukwa cha zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakupatsa. Uli ndi chuma ndikumawapondereza anthu ena kuwayankhula masakhala bwino potengera kuti chuma chako chizibwera ndikumaseka kumavinikira uchisiru umene munthu ukupanga. Koma nthawi yonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kukulanga sopano, mafrendi wonse amatawa. Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuzankani ya Qarun kulina kuti fama kana lahu min fi'atin yansurunahu. Nthawi imeneyo analibe kaguluso kanthu kamene kakanatha kubwera ndi kumteteza, kumuthandiza ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, analibe kagulu kanthu kamene kakanatha kubwera kuti kathandize ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala kupatula pa Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Wama kana minal muntasirina, ndipo sana alipothandizidwa Qarun. Anasidwa chifukwa cha mwana wake, anasidwa chifukwa cha kukula mtima kwake kuzikweza ndi kuonongeka muchiwonongeko cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala adamuononga. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, sabano ajamina nali kulakalaka kusirira kuti Qarun tikadakhala nazo ngati zimene Qarun wapasidwa anasanduka. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, anthu amene anali kulakalaka position ya Qarun tikadakhala ngati Qarun pazulo paja amene amalakalakaja adasanduka yakuluna akumayankhula kunena kuti waika anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Zikukhala ngati Allah mene zilili hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amapereka mariziki, amapereka zimene wafuna kuti apereke liman yashau, kwa mtu amene wamufuna, min ibadihi maakapolo ake, wa yaqdiru kila amaita qadarin Allah subhanahu wa ta'ala. Laula pakadapanda kuti an manna Allahu alaina, kuti Allah subhanahu wa ta'ala wakala ndi chifundo paife. Pakadapanda kuti Allah subhanahu wa ta'ala waika chisoni chifundo chake paife. La khasafa bina, ifeso Allah akanatimiza. Ndife amene timasilira kumusilira Qarun. Zimenezo zimachitika ukumuona munthu wa chuma ndi kumamusilira, si ukuziwa kuti Allah wampasa chuma chimenechi kukhala mwina mayesero kwa iye, si ukuziwa kuti chuma chimenechi munthu ameneyi wachipeza bwanji. Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kutiphunzitsa kukhala anthu okutisidwa, watipanga kukhala osauka, tivomereza kuti ndife amphawi pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kochepa kamene Allah akutipasa tikutisidwe ndi kameneko, kenako timpembeze Allah subhanahu wa ta'ala, osati kusirira anthu amayenda kuti kapanda chifundo cha Allah paife ifeso akanatimiza. Waika annahu la yuflihul kafiruna, nditu aliyense amene amakanira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wakupasa chuma, Allah wakupasa ana, Allah wakupasa nzeru, kenako ndikuima kuti zimene zindazipeza mwainendeka kukanira zisomo za Allah subhanahu wa ta'ala paiwe, anthu ameneyo siku la kiyama palibe kupambana. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala mu aya yosatira anda kuti tilka darul akhirah, imeneyo ndi janna, paradise. Tilka darul akhirah, imeneyo ndi janna, paradise. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Tilka darul akhirah, imeneyo ndi paradise. Paradise, Allah subhanahu wa ta'ala imeneyo ndiye paradise. Paradise yanji
naj'aluha taipanga ife imeneyo paradise yo lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, kwa anthu amene safuna kuzikweza muziko lapansi. Chifukwa tuli ndi ndalama ndi kusanduka uzikweza kuzoya kuti ndi wapamwamba. Chifukwa choti Allah wakupasa ana kuzikweza kuwaona anthu opanda ana ngati si anthu. Chifukwa kuti Allah wakupasa anthu mafrendi anzako ocheza nawo kuyamba matama kuona ngati amene alibe ocheza nawo aja si anthu. Janna siri anthu otero. Allah kuti janna ife taipanga kuwapangira anthu amene safuna kuzikweza muziko lapansi wala fasadan, kapena kuononga, kupha anthu osalakwa, kuba zinthu za anthu. Ngati iwe umaononga paziko lapansi, kumapha anthu osalakwa, kumaba zinthu za anthu, kupanga zigololo, kupanga miseche, kupanga kaduka, zinthu zonse zimene Allah walese iwe ndi kumapanga, janna siri mbali yako. Wala aqibatu lilmuttaqina, komata kuti malipiro amene ndi omalizawo asiku la kiyamawo ndi special kwa anthu amene amaopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndikafika pamenepo timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala atiyike mgulu la anthu amene amamvesera uthenga ndi kutsatira wabwino. Atiyike mgulu la anthu amene tsiku la kiyama akakhala akukumana ndi mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.